Marhulahula ma hita khusus tu na imbaru angka gampok haporseaon dohot natorasna. Alani amang hutanda, molo tung adong na singkop hamu, ala jala partingkian, jala partingkian di bagasan sataon on, angka raja di ulaonmuna, boi ma hamu pasahathon simbar asa marsidohot, manjalo di bagasan ulaon. Adong hita manjalo di bagasan i, parjolo ma angka ianakhonta na marhabidathon haporseaon. Asa masuk ma hita tu na marbahagia, martangiang na hohom ma hita satongkin di bagasan rohanta, martangiang ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 152 ayat 1. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham, torop ma hami na pungu dison. Andorang hupasahat hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Parbadia tu hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos situtu hami di AnakMu, Tuhan Jesus Kristus na manghophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa parihuthon hami Tuhan Jesus Tuhanta. Jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i, sai aek di rohanami, asa lam mangulahon hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hamu angka na pinahan hamaol ni Debata, hita sangkap nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatibang ma jumolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha jala na manolsona rohana ala pambahenanna na so bue, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, I do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na dohot marula-ula badia, unang be dioloi sibolis, unang be didakdaki mardosa. Tung padao hamu ma rohamuna sian i. Tung dotaphon hamu ma hosom dohot lape ni roha. Alai paingothon hamu ma Tuhan Jesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangolu humongkop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma sungkun-sungkun on, jongjong ma hamu di ingananmuna be. Diparhatutu roham do halak pardosa pos sian hatutuhon dohot alap ni pangalaosi di patik ni Debata. Molo diparhatutu roham, dok ma olo. Na paduahon, na marsak roham ala dosam i, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam, molo songon i roham, dok ma olo. Na patoluhon, diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on manguluhon pardosa, pangoluhon pardosa, Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamolsa jala mamesa dosam, molo songon i parhatutu roham, dok ma olo. Paopathon, olo do ho manggotaphon sian roham lape ni roha dohot hosom ni roha, angkup ni i. Olo do ho mardenggan dohot halak na mangasahi ho, jala na olo do ho mamesa dosa di donganmu, songon na pinangido ni roham sian saut ni Debata sude dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Antong tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma sude dosanta, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohanta be. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, halak pardosa godang do hami. Ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do Ho na huhut hami nuaeng dohot solu. Molo balashononmu hami hombar tu pambahenannami. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, naung nilehonmu humongkop hami. Ala ni i hubahen na hum hami mangido tu Ho. Asi ma roham di hami, sai jalo ma hami. Sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Parbadia tu hami, asa mandok hami mangalehon nasa dosa dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna jala na mauas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na pinaporseaonmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tu hamu. Pos ma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tutup tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Malele ma hita, jolo ma hita. Tuk ni diponggoli, dipatolhas ma tu angka siseanna, huhut ma didokkon: Jalo hamu ma, jalo pangan ma. Dagingku do i na nilehon tu hamatean huboan hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru na olo marhitehite ni darangku, na niusehon huhophop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Antong, ro ma hamu. Nunga rade sude. Ida jala dai hamu ma denggan basa ni Debata. Mari ma hita. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 9 ayat 1 laos